Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Инкуазь кырсьоме ортчем арын шаерысь омыре 284 сюрс тонна суретъёс вӧлскизы. Соос пӧлын мувӧйлэн попутной нимаськись, углекислой но угарной газъёс. Котькуд улосчилы шорлыдын 190 пала килограммен сыӵе химикатъёс усё, ивортӥзы элькунысь инкуазез утёнъя но котырес дуннеез чакланъя министерствоын. 20 суретъёслэн куинь ньыльмос люкетъёсыз пото автомобиль ӵынэн. Сыӵе югдур бадӟым каръёсын гинэ кылдыны кулэ кадь, но инкуазез кыжмытонъя куд-ог ёросъёс но бере уг кылё. Можгаын, кылсярысь, магистральной гумыосты поттонъя производстволэн кивалтэтэз ужа. Трубаосты чылкытатыку, пелляку, трос урод суретъёс омыре пото. Озьы ик кырсь ёросъёс пӧлын мувӧй поттӥсь ёросъёс: Балезино но Кез. Отын улӥсьёс ӵемысь омырын урод зын вӧлмемлы ӝожтӥсько. Нылпи садъёс, лагерьёс, эмъюртъёс, санаториос но шайвылъёс — вань та интыосты лемтэйёслэсь но шыръёслэсь пазялозы. Со сярысь ивортӥз Роспотребнадзорлэн элькун управлениысьтыз валтӥсь ӧнерчи Галина Мельникова. Трос калыко интыосын та ужъёс котькуд ар ортчо. Коньдон элькун бюджетысь нимысьтыз кун программае висъяське. Али дыре Ижкарысь Киров но Горький нимо паркъёсты ядэн пазян пумысен юан сэрттӥське на. Кылем арын со ужез радъяны бюджетысь коньдон ик висъямын вал. Туннэ элькунамы лемтэй мертчиськон ньыль учыр пусъемын. Лаборатория эскеронъёслэн йылпумъянъёссыя вир сюпсись кибыослэн энцефалит но боррелиоз висёнъёссы шараямын ӧй вал. Эмчиос доры вазиськылӥзы Ижкарын но Якшур-Бӧдья ёросын улӥсьёс. Пичи Пурга ёросын туннэ лемтэй мертчиськон учыр пусъемын ӧвӧл на. Озьы ик шыр висён ласянь но та дырлы югдур умой возиське. Мийым дырлы куинь-ньыль адями эмчиос доры вазиськылӥз вал ни. Тулыс вуэмен ӧнерчиос сак луыны, висёнлэсь утиськонъя куронъёсты быдэсъяны куро. Нош тазалык уродмыку, одно ик эмчиос доры вазиськоно. Висе бадӟым температура, висе йыр, висе киос, пыдъёс, суставъёс, ваньмыз дыр может висьыны. Собере пуш куасьмыны кутске туж зол. Бератаз ини куинь-ньыль нунал луыса, куинь-ньыль нунал луыса висьыны кутске пус, собере висисьёс адӟыны кутско алама. И температура кема бадӟымлы. Вормон нуналлы кузьымъёс. Воткинск, Вотка но Шаркан ёросын улӥсь ветеранъёс понна кузьымъёс люканы кутскизы. Таӵе ужрад ялӥзы карын улӥсьёс. Вазиськонын пусъемын: кузьымъёслы куто валес котыр, ческыт сиён, чай но кофе. Нош таиз ивортонмы бадӟым удмурт диктант сярысь. Та ужрад дырозь трос дыр кылемын ӧвӧл ни, со ортчоз ӵуказе. Вань мылкыд карисьёсты радиоприёмникъёс доры ӧтиськом 17 часын. Диктантэз гожтон дырлэн воштӥськемезлы шумпотэмзэ уг ваты Тимур Бикузин. Алнаш ёросысь Азаматгуртысь пияш мийым кыкетӥ инты басьтӥз, азьпалтӥз анайзэ но агайзэ но. Оло нош нырысетӥ луысал, шуэ пияш, но диктантэз радиоэфирын уйшор котырын лыдӟизы. Трос ваем. Асьмеос озьы ум гожъяське вал. Вуись диктант азьын Тимур Бикузинлы удмурт кылъя дышетӥсез тросэзлы секыт йӧтӥсь правилоосты тодаз вайытэ. Ольга Рябина ачиз но паймемын, воштӥськонъёс трос. Тимурлы, оло, секыт ӧвӧл, пияш витьёслы гинэ дышетске, нош мукетъёсызлы. Куд-ог правилоос секытэсь луо, нылпиос но сое уг валало. Тани сузьыиз кыл гожтӥське небыт пус, вакчи буква, эшшо и буква. Собере куд-ог кылъёс гожтӥськоно кадь валче, а соос гожтӥсько нимаз. Тани, шуом, выж лёгет гожтӥське нимаз. Созэ нылпиослы шуг валэктыны. Диктантын эшшо авторлэн знакъёсыз луозы на, озьы бере эшшо но секытгес луоз, сюлмаське Ольга Рябина. Ужрадлы тазьы рос-прос дасяськемзы милемыз, бадӟым удмурт диктантэз радъясьёсты, шумпоттэ гинэ. Удмурт кыллы нимысьтыз саклык мултэс уз луы. Ортчем арын Азамат школаысь кык пинал гинэ диктант гожтӥз. Туэ тросгес луозы, оскытӥзы милемыз. Нош адӟем карыны вань кинлэсь. Тимур Бикузин кыкетӥ инты басьтӥз, азьпалтӥз анайзэ но, агайзэ но. Туж ик шуг ӧй вал кадь мыным. Ну, кытӥ но ӧти уг тодӥськы вал, тӥни 96 балл. Ошибкаосыз вань, всё равно. Аламагес вал. Ну, уин быриз ай диктант. Изем потэ вал. Ну, гожтӥм. Туэ иземзы потыса курадӟисьёс уз луэ, бадӟым удмурт диктант ортчытон дыр воштӥськемын. Пичильдык воштӥськонъёс вань, малы ке шуоно, кылем аръёсы диктантмы эфире потэ ке вал эктоникен ӵош, со уин, тросэзлы со уггес кельшы вал, уггес тупа вал, малы ке шуоно, изьыны потэм эшшо адямиос вал. А таяз радэ малпамы но, сыӵе огкылэ вуэмы, 17 часын 12 числое эфире потоз шуыса. Ортчоно диктантлы текст гожтӥз Ульфат Бадретдинов. Ужрад куинетӥ арзэ ортче ни бере, кык авторъёсты диктант гожтӥсьёс шемъязы ни. Нырысь гожтӥз Сергей Матвеев, мийым Вячеслав Ар-Серги. Вераны кулэ, туэ но ортчем арын сямен ик ужъёсты эскерозы УдГУысь кылосбур факультетысь дышетӥсьёс. Диктантэз гожтэм муртъёслэсь гожтэтъёссэс возьмало 22-тӥ оштолэзёзь. Нош йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы куартолэзь шутэтскон нуналъёс азьын. Вормисьёсты котьку сямен кузьымъёсын но сертификатъёсын пусъём. Александр Бекузин, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бадӟым удмурт диктант сярысь ватсаса, «Мынам Удмуртие» радио тулкымъёсын сяна, ужрадэ пыриськыны луоз мукет пӧртэм площадкаосын. Кылсярысь, Кузебай Герд нимо гимназиын, Италмас школа-интернатын, Быги гуртысь школаын но УдГУын. Отын мылкыд карисьёсты возьмало озьы ик кӧснуналэ 12 часын нуназе. Кӧснуналэ ик радъяськиськоз ӟуч кылын диктант. Сое гожтыны луоз Ижкарысь ог 20 пала интыосын. Та ужрадэ пыриське гурт возёсъя кун академия но. Туэ дышетсконни 700 адямилы чаклам инты дасяз, оглом куинь аудитория. Аудиториос пӧртэм интыосын, пӧртэм корпусъёсын. Одӥгез тани та аудитория милям. Туж чебер тани аудитория, ог 250 адями татчы тыроз. Малпаськомы, татчы тырмымон адями лыктыны кулэ 12 апрель толэзе. И татын сыӵе кылдытэмын, шуомы, условия, чтобы капчи мылкыдын мед луоз гожтыны со тотальный диктантэз. Тунсыко акцие пыриськыны мылкыд карисьёслэн лыдзы арысь аре йылэ. Туэ Ижкарысь гурт возёсъя кун академия сӧсыръёслы но нимысьтыз площадка висъя. Коляскаен ветлӥсьёсты витё дышетсконнилэн кыкетӥ корпусаз. Тотальный диктант ортчоно нунал азьын вань чыры-пыры тырмымтэос палэнтэмын, гожъяськыны кулэ луись вань арбериос дасямын. Кортлэсь шудонъёс, крезьгурез шудӥсь пыӵал, гоно чорыг. Таӵе аспӧртэмлыко «Ниже Нижнего» нимам адӟытон усьтӥськиз Ижкарысь «Галерея» центрын. Со асьме элькунамы Кировысь вуиз. Пыр-почгес Надежда Николаевалэн адӟытоназ. Вань сыӵе веран: «Шуба на рыбьем меху». А тани одӥгез автор турттӥз та веранэз кызьы ке но ас сямызъя возьматыны, ас сямызъя валэктыны. Соин ик со озьы солэн пӧрмиз тани таӵе туж паймымон чорыг, кудӥз зэм ик но сыӵе мехысь. Гоно чорыг адӟытонын одӥгез тужгес но аспӧртэмлыко но яркытэз экспозиция. Со огшоры малпамын ӧвӧл. Москваысь суредасьлэн Андрей Митенёвлэн верамезъя, кемалась вашкала дауръёсы Волга шурын зэмзэ но гоно чорыгъёс уязы. Со сярысь песятаезлэн туспуктэмъёсын книгаяз гожтэмын. Тани та быдӟа бадӟым книга, кудаз возьматэмын пӧртэм амалъёс, кытчы кутыны луэ со гоно чорыгез. Кылсярысь, тани таӵе коврик но лэсьтыны луысал чорыглэн куысьтыз, со зэм ик но кыӵе ке но меховой луысал ке. Маиз та адӟытонын зэмлык, нош маиз малпамын, валантэм. Экспозиция «Ниже Нижнего» книгая кылдытэмын. Солэн авторъёсыз трос аръёс ӵоже пӧртэм каръёсы экспедициосын вуылӥзы, отысь шаертодонъя музейёсы пыразы. Экспонатъёсты учкем сяна, калык верамъёсты но пелязы кельтӥзы. Озьы быдэс книга кылдӥз. Зэмлыко но малпам тунсыко учыръёсын. Иногда вообще кажется, что мы постоянно живём в каком-то мифе, да, постоянно эти мифы сочиняем, переосмысливаем старые мифы и легенды. Происходит какое-то новое переосмысление старого, и нужны, на наш взгляд, необходимы новые механизмы, новые инструменты, интеллектуальные и эстетические инструменты для работы с памятью. Для этого, ну вот, как бы, мифотворчество и мистификация, на наш взгляд, достаточно сильный инструмент. «Пробиркаысь музейын» озьы адӟытонэз асьсэос суредасьёс нимало. Туала искусстволэн пӧртэм ӧръёсыз возьматэмын: скульптура, графика, арт-объектъёс, инсталляция, видео но аудиопроектъёс. Керттэм картошка, ака-бяка азбука, ракета, гильзалэсь лэсьтэм киужъёс. Котькудӥз малпаськытэ. Котькуд уж со сыӵе аспӧртэмлыко история, аспӧртэмлыко тодон-валанъёс. Та ужъёсты валан понна кулэ историез туж умой тодыны, географиез. Котькудӥз кыӵе ке но, шуом, сюресъёс пыр потэмын но асьме дорозь вуэмын. Та уже туала, современное искусство, но со адӟытэ мукет вакытъёсты туннэ синъёсын. Адӟытонлэн валтӥсь малпанэз — пичи каръёслэн историзы шоры мукет синмын учкон, калык сям-йылолъёсты гажан мылкыд пыӵатон. Выставка толэзь ӵоже ужалоз. Со улсын Ижкарысь «Город Устинов» нимо микроарт-группаен но Зоя Лебедеваен пумиськонъёс радъяськозы. Со сяна, «Ижевский алфавит» нимо проектлы презентация ортчоз. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс, соосын ми тӥледыз тодматом котьку сямен ӝытазе. Нырысетӥез эфирмы чакламын 18 час но 30 минутэ, кыкетӥез 20 час но 10 минутэ. Ӟеч луэ.